Il y avait le trio Pourbus, Poussin et Freinhofer. Balzac, le chef-d'œuvre inconnu. Nous voici honorés du trio Poussin, Pinson, Poisson. Le vague à l'âme de Poussin pour l'âme de Gillette, l'ami sacrifié à l'art, alors que Nicolas n'était encore qu'un bébé cadmium de la peinture. Picasso, plutôt que Pollock illustrant Freinhofer. Marilyn, bébé hollywoodienne trop fragile, dépoussiné par Billy le Sauvage. Mais ces temps de réflexion ne sont rien en regard de la danse de la vie humaine. Tenant le fil de la vie, Audubon le Pinson. Juvénile, le pinceau en main. Mûr, le pommeau en main. Poussin peint ses deux autoportraits dans la même année, l'un en Poussin, l'autre en Poussat. Mais, comme il a su ne pas perdre la grâce, il reste Pinson. On ne l'imagine pas en vieux dindon. Le Pinson serait le désespoir du peintre, s'il était fleur. Qui pense Pinson en mêle ses pinceaux. Le Petit Larousse illustré de 1985 le définit bleu-vert, mais l'illustre rouge-roux. Ce n'est pas forcément la légende qui dit juste, ni l'impression qui est en faute. En résumé, la magnifique parabole de Raymond Machereau, tellement peintre et si peu imprimeur, dans Le Retour de Chlorophylle. Le pinson se mue en canari, se peint en poussin.
Nous ajoutons quelques touches à un tableau inachevé de Nicolas Poussin, Apollon amoureux de Daphné, selon l'inspiration du moment. Le tableau a le charme de l'inachevé et ouvre la voie aux baigneuses Cézanne, qui déclarait vouloir refaire du Poussin sur nature. Mais très vite, Cézanne peint soit des baigneurs, soit des baigneuses, baignées par la lumière du midi. Comme dans la nature, Poussin était plus hermaphrodite, baigné par la lumière du mythe. Les jardiniers anglais, quant à eux, à Storehead, refont Poussin par la nature. Au panthéisme de Poussin, nous ajoutons une déesse païenne, l'hydropneumatique Citroën, sirène angélique, poisson à queue de cerise. Métamorphoser Ovide en image. Vite dit. Autant changer en ovoïdes les ovidés, en pinsons les moutons. Poussin, jamais pittoresque, peint selon les métamorphoses. Écho, nymphe des sources et des forêts, qui incarne la réflexion du son et se change lentement en pierre. À ses pieds, Narcisse, qui personnifie la réflexion des images, séduit par son reflet dans la source, se fige hypnotisé. Plus que le reflet de lui-même, il lit mal l'onde et se fane à 2 pas de la femme. Un amour est là, désœuvré. On n'entend plus un gobe-mouche voler, plus un pinson, plus un poisson, pas un héron dans l'eau. Ok, répond l'écho. Poussin gagne son pain, peint le beau garçon, mais l'écho est fini. Ici, Pygmalion s'inverse, qui rêve de donner vie à sa statue. En écho, quelques pâles reflets de Géronée, la gare de Genève-Cornavin, un moineau s'égare. Une sculpture de Strebelle, pas très belle à Bruxelles, qui fait la risée, se métamorphose en jeune fille sur la rosée. Carole et son corollaire Narcisse en Auvergne, hypnotisés. Puis, le mouvement pendulaire d'Umberto Eco, Max de Barra, dont l'écho s'incarne. Et voici l'inspiration du poète, le Poussin. Poésie, peinture parlante. Peinture, poésie muette, disait Giovanni Battista Marino. Le poisson peut-il décrire le cobalt dans lequel il se trouve? Pour l'exaucer, le voici poisson volant. Rouget de Lille présente la Marseillaise à Strasbourg, loin de la bouillabaisse. Billy Wilder transforme Marilyn en sauvageon. Mais là où Poussin a le souffle de l'inspiration, Wilder n'a qu'une soufflerie. 7 ans de réflexion se mureront en 7 ans de pénitence. Pénitence qu'accepte le magnifique manœuvre sans réflexion.
Saint Paolo ou Saint Pollo. Autant préférer les poulets élevés au ciel. Curieusement, on dit Poussin élevé au sol. Poussin décrivait ses tableaux au peintre lorrain Jacques Stella, qui les appréciait dans son temps. Mais hier, le peintre étoile américain Frank Stella les dépréciait, qui écrivait dans Working Space « Si vous mettez un Rubens sur un plan incliné, il se met à tournoyer. Si vous mettez un Poussin, il s'écrase. Nous voilà sur la mauvaise pente. » Bien sûr, un Poussin est dépourvu d'ailes, c'est encore un bébé cadmium. Mais en le muant en pinson, il prend sa volette. La peinture de Poussin en lévitation évite les effets baroques ou le strict classicisme. Quant à éviter, il faut savoir l'éviter. Frank Stella, lui, est passé d'une vision minimaliste à un baroquisme de Léviathan. Pas très catholique, mais l'extase de Saint Paul, l'Assomption de la Vierge ou la Sainte Famille. Poussin, croissez et multipliez. Que, comme au Poussin, il pousse des ailes aux seins et des seins aux pucelles.